National Highway 39 Paklangso angden along night super bus pen truck kachetong. Bharat adet chiklo along sundamsi seramek pen phurkimo ketokpon. Lahorijan along inut lang-ok kejor abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. KCS along klembari matha aphan karcho lapen kachikimo amei kepadopon. Paipai niphai 22 arni kangsam apor porphai 7 ra chitim apor malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 atovar Balipathar Paklangso angden along Dimapur pen kevang AS 01 GC 4499 night super bus Silapathar anat kedambom apor ahut truck aphan patongdunderlo. Bonta kopai keme ahiring tangrak pen areng ahu keso abang avelang pusi bus along kachethapdun atum pen than pachinipon. Lasonsi gari chetongdet pen truck katevar abang adim pen katphitlo. Halapu bus katevar abang tame hor kangri kangkrang lapen kepachat hektik. Laso ajoksi lapuson ahuni kepho nanglo puta alanglitum pen ningjepon. Aphi Bokajan raikom asaikhi atum birta alongsi tongsekot pen adim aklong an palidunsi do-an asai tame cheparidengponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Ilitum Bharat adet phurkimo tokpon tanglo. Paipai niphai 13 arni, lake niphai 13 chot kali, phurkimo keman arni iklo. Labangso arni aphan kebi kethe kethek kere science ahin bidi kangcho atum pen chenglok pirthe along det kedo-an atum ta amek ano nangchibidun lorsi labangso phurkimo kemanji arni aphan chonghong ikdingsi dolo. Lasonsi pini arni det pen kelo Chandrayaan 3 chiklo along sundam pen seramek pen phurkimo tokponsi space power ahin akangtuinei angdeng kengkam chebatpon tanglo. ISRO mate Indian Space Research Organization atum pen kedamtang Jakhong niphai 14 arni anerlo porphai 2 ra minit 35 malom Satish Dhawan Space Center second launch pad Sriharikota along pen chiklo along kedamji aphan LVM3 a-rocket pen Chandrayaan 3 leponlo. Lasonsi labangso spacecraft kedamtang Paipai niphai 5 arni lunar orbit along lutponsi Paipai niphai 23 arni, arni kangsam porphai 6 ra minit 4 malom chiklo a-South Pole adung along lander Vikram lapen rover Pragyan sundamsi detpi along kedo-an abangphu bangphi atum aphan ta ning kangsam ning karong nai akangnek lapen amekkri nangpilo. Lasonsi chiklo along kedam main objective mate akenangsot atheke lander chiklo along soft landing mate thang akasiksak avepin pen chiklo alongle along kepasundam, chiklo alongle along rover Pragyan pasun pen kosonsi sai chiklem ma heihui aputhak kelang ketarlip lapen chiklo keman aphurkimo, solar system keman aputhak lapen chiklo along kedo ahormu heihui aputhak lang pen scientific experience asai keklempon. Lasonsi labangso asai rui ni mate ni 14 apharmansi sai do-an tame klemponpo. Bharat adet pini chiklo along kesundam mate soft landing si chiklo along soft landing dam adet angbong along pen phli angdeng alongsi dolo. Laso aphrang ke kechengsi USSR, adunthu United States lapen kethom angdeng China adet atumsi doponlo. Chandrayaan 3 mission kechun pen detpi arat do-an ning kacheparong along prekjam adet atum sitame social media ahin pen hirjume lapen kanghon nangpajirdunsi bangso aphurkimo keman along ning karong nangchipidun rinti. News Desk Report, Malong News. Paipai niphai 22 arni raikom asaikhi atum isi angkrak pen drug kehormu kejor aputhak ingtangkring abirta longponlo. Laso along ASP John Das kepachinipon ateng pulotangte Khatkhati OC Romen Bordoloi ahin pen chepatirpiponsi PS staff lapen C20 CRPF atum cherap chetodun pen arni kangsam porphai 3 apor malom Lahorijan along keton kelang asai dengponlo. Lasonsi inut cycle pen kevangbom lang-ok kejor abangphu aphan khangdun pen kurukdunlo. Laso ahut alangli along kedo ajarong arlo pen honthe meme 12.90 grams a-heroin longponlo. Puthot alangliphan nep ingnangponsi karju pater tok asai dengponlo. Alangli amen Sulman Ali, apo amen Karlitang Ruisuddin, resident Meleka, Dhing, District Nagaon pusi pangthekpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Kedamtang 1979 asengkan pho angdeng lapen 1993 asengkan sirkep angdeng KYF katalonpon ahut keklem kedam kachepaduk abangphu bangphi atum aphan Paipai niphai 23 arni Hanjanglangso Donsuri aklam along karcho lapen kachikimo amei pamanpon. Sonsi mei charipon KSA astiripi amephu Chandra Sing Kro lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi ahin pen alohi pachinipon. Adunthu alohi sarpo aman pen EM Surjya Rongphar, manpeng alohi Richard Tokbi lapen MAC Kadom Terangpi, MAC Sorbon Telenga, Mojadar Mukut Terang, Labour Board Chairman, VDC Chairman anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Lasonsi halabangso ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan memento pajirpon. Lapen thu KSA astiripi amephu Chandra Sing Kro arideng pen Karbi Cultural Society alama pangjarponsi Ru Rangsina sarpo aphan ta kachikimo ajai mek dengpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sing Rongpi nangkelo abirta Malong News. Karbi Jutang Asong Kiri Amei ahin pen kachingvai ateng kedamtang apor ahut pharo kre-sirkep ra throksi pen pharo kre-sirkep ra throksi Karbi Anglong along along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam halabangso ahut Kiri Amei along keklem kachepaduk atum aphan non kereng bom atum aphan karcho lapen arnam mani plangtang atum aphan an kachepuni. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini anta nelitum Hanjanglangso nanglelo. Si Hanjanglangso along abangke pharo kre-sirkep ra sirkep aningkan ho angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen pharo kre-sirkep ra sirkep ra kre-sirkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen ta hini karcho katalon ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan nelitum karcho amei deng bomlo, klem pon bomlo. Si kadokave ladak patta hini pen throksikep ra kethom se aphan nelitum karcho alamthe abang lahelo, nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kapabat lahelo. Je alanglitum nangkabor-idun, alanglitum nangkeklem kachepadukdun ajoinesi non nangkelebom labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta archo talon. Lasi labangso asai angdeng abangke nelitum labangso serta karcho katalon abangsi kacherap ponlo. Si non an nelitum bang pharo nerkep se abangphu bangphi atum aphan nelitum karcho pen chikimo pon. Lasi ning arongpik alam. Si nelitum theklonglo, non abangke alanglitum nelitum aphan nang an pen suri nangpinlo, nangjilang labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta lun karcho katalon pon ahut mesen pen chun ponji aphan nelitum penang an pen suri long pon. Lapen isi alam kadokave Karbi arat aphan kepachini ke lahelo. Ke non nangkeleji labangso serta lun karcho katalon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim lokong, Karbi akhei apindeng sumpot, pirthe adang along kosonsi kapachetakdun longji ma, kosonsi ding plong kachelongdunji ma, halabangso abangsi nelitum bor-i pon. Laso pabor-i pon angthek abangke lahelo. Nelitum Katiri Amei lapen ladak nelitum la karcho amei celebration committee pen meeting non nangkeleji. Nelitum Indian President mere Rashtrapati aphansi alohi chohang ponpo. Nelitum non batai si Rashtrapati pen chetong-etlo. Chetong-etlo nangli lam chak nangli lam. Laso aphi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alanglitum sitame nelitum kachingvai ateng pen Bharat a Rashtrapati aphan nangli kachingvai pale-etlo. Kevangji aphan abangke nelitum green signal longlo. Lapen anpar sitame ladak Bharat pen chedailok penang an labangso embassy aphan. Laso embassy aphan penang an embassy aphan, penang an embassy aphan lasi kevangjilang apor ahut klar-et pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta lun karcho katalon ponji ahut kosonsi keklem ponji ma, kadokave Karbi arat atum aphi suri nangponji aphansi neli Karbi Jutang Asong Amei ahin pen ke neli padu. Arnam Rupat Nambor picnic spot kapachingthurji aphan Nambor arat kachiningri pon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Arnam Rupa Nambot picnic spot along arnivang ta kejui kelang atum chimit me. Bangso picnic spot along barla apor ahut sitame bangso adim kejui kelang chotun chodang chinglu chingthe ning arong kachipi atum chimit me. Arnam Rupa Nambot picnic spot along ke isi kejui kelang meme adim binong lapen chinglu chingthe adim kecho kejunji aphan chotun chodang adim ta mesen. Na Arnam Rupa Nambot picnic spot lake Silonijan pen Chokihola kacheleng BBDC road number RCC adolong athaksi do. Non amat committee kesengpon avelang. Laso along hadak arat atum lapen rat sai klembangpo Jacob Hanse lapen ari asangho atum prapjin pen Nambor ahavar along kedo Arnam Rupa Nambot picnic spot along Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen ason ason kejui kelang kapachingthur asai mesen pen kempon asonte ansose alir along dothuji lapen sai dengponvek tha pusi kachiningripon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta Malong News. Picnic spot along ke kemesen kan along kangpu pon na. Ini ke kangpu pu alam ke aphrang las mene arlo asong ave ako ke di ho. Dak ke picnic nangchovang gari masi dia thai bin so area. Hala ke mane 2000, mane 1990 alom alam alom pen lo. Masi bang ke ong. Seta jitia mane song atum dolo pen bang ke monit atum phere man bahire monit bang ke. Seta non ke song bang ke bamdon ke toklap lo, non dak ke hanti lo. Amatsi dak ke non bang ke la-an amonit ke vanglo che monit atum mane an kecho adim anta ave ahut pen ke. Itum so chodang pen seng lo hadi laso adim anta chiangji pon am non dolo. Ke la kaprek kaprek pen vang do ma? State kaprek pen. Kaprek alam bang ke. Jorhat, aphrang bang ke vanglo neli pinang na neli riso pu hadi ho. Hala so alam bang ke Jorhat, Guwahati, ekdom la Dibrugarh ko nana na pe monit atum mane arleng kethe atum mang se si vang vang. Dah. Te la monit ke-ong nai penang angbong ma, chuning lom pen lo. Pining pensi ong. Pining pen di. Te nangtum ladak committee do ma? Non ma committee avelang. Tax en ma? Thang en elang. Monit angkilom pen en elang di. En elang. Te nangtum ahin pen Autonomous Council aphan pilo pu di. Nelitum ahin pen ke choningri lapulo sir atum jongsi CM sir atum council pen jongsi pini nelitum aphan laso kepadevelop ji aphan jongsi nelitum aphan avarsai nangpi pote dak unemployed osomar atum tame dak mane isi kachingthurdun avarsai lo, dokan kechobi pen ba hotel pen son son hadi lason tame chobidun longpo. Lason jongsi avarsai nangpilote ansose nelitum ning arong lo pen borhini bang lalo je Nambor pu ajagat bang ke aphrang ke monit atum chinine. Seta non abang ke jongsi lahai avarsai alongsi nangpilo le pungte dak nelitum Nambor aphi Nambor amen pu bang ta ansose mane chethangpo. Labangso picnic spot amen koson ma nangtum pi? Ene nelitum non ma ke amen ke-ir ning hang ke lapulo Nambor picnic spot pu ana. Arang roi ta lahenlo. Arang roi amen mas nelitum Arnam Rupat. Arnam Rupat. Te la Arnam Rupat pu pi pusi ke-ir laso alam kardom hang. Laso alam bang ke labang ke chethang ta alam ke dinglen. Mane laso Arnam Arupat pu ke-ir dam bang ke labang ke labangso la parai anglong bang laso anglong hadi ya. Laso anglong ke ha Guwahati plong kudu laso Nambor amang. Isi ke laso Guwahati plong lo pute dak Langroi Deopani kangbop adim lo. Are, Doigrum ta kangbop adim lo. Longni ta kangbop adim lo. Nambor ta kangbop adim lo. Lasi ha laso anglong an bang ke laso anglong jom chiklo thom. Chiklo thom. Lake ating ri lo. Amatsi la, mana se, ala se, Arnam Arupat. Arnam Arupat. Ipilo labangso adim achuthak akan. Dak ene bang ke lapulo, ene alangtum ke main ke bang ke hala. Amrit Sarovar adim lo, flag hoisting bang lo, dak an. Mane picnic. Picnic resort chui pulo lasi. Latum vanglo, jaga paklanglo lasi. MLA sir ta aning arong lo. MLA lo, deputy speaker lo. Alangli ta aning arong lo. Mane ansose dak padevelop aphan alangli ta mane ningje tekang. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.